Ännerung vun der aktueller Politik ass d'Immigratioun fir Holland an och fir vergläichbar Länner a Westeuropa ganz deier. Dat ass en Negativgeschäft. En Asylmigrant aus Afrika kascht den hollännesche Staat am Duerchschnëtt 625.000 Euro, ënnert dem Stréch. Pauschal ze soen also, datt d'Migratioun hei finanziell eisem Staat gutt deet, ass net richteg. Et gëtt déi eng an et gëtt déi aner an et muss een et differenzéieren. Ech soen dat hei, well Der dann och verstitt, firwat déi meeschte Länner op der Welt eng selektiv Immigratioun bedreiwen, bal alleguer d'Länner. An als adr soe mer och ganz kloer, Wéini kann een immigréieren? Ma wann een eng eegen Existenz kann ofsécheren, well mir wëlle ganz kloer keng Awanderung an eis Sozialsystemer. Et soll nëmmen nach dee Schutz kréien, dee wierklech Schutz brauch, an nëmmen nach esou laang en och Schutz brauch. Mat eis gëtt et keng europäesch Verdeelungsmechanismen a keng illegal Immigratioun aus ekonomesche Grënn.